Tendro ndithu ku Ukraine. Good morning madzuka banji konse kumene muli. Yes, ku Ukraine ndithu kwatuluka ndithu video imene akuonetsa iwo akupanga test akuyesa bomba lina lake limene likuoneka zoti ndilopsa ndithu bombalo lotchedwa kuti Flamingo. Bombalo ndithu ndilolemera ndithu 1000 kgs plus, and bombalo ndithu likuoneka zoti yayi ndi bomba ndithu lopsa ndithu. By the way, izi zachitika pamene ndithu panamveka mphekesera yona kuti USA kapena kuti America yayika ma restrictions, yayika ndithu yakhwimitsa kwakhwimitsa like kupanga tight kuti akulu musamagwise ntchito ma long range missiles inside Russia. Mabomba atali ochokera American made ochokera ku America musamagwise ntchito ku Russia. Anyway, news imene ngakhala kuti ili choncho, Zelensky pa nthawi imene anali ndi Independence Day Sunday, news imene ndithu anayikana amati there was no such thing, sanakambiraneko kami imeneyoyo makamaka kumene anapita ku USA. Mu nkhani zina ndizoona kuti Russia ndithu yaperekaso ripoti yawo kuti iwo ndithu anatenga anapanga attack Ukraine, kuipanga attack ndithu mpaka na kufika nakuona kuti inalandaso dera lina chaku Donetsk. Therefore komano achina Zelensky akuona kuti yayi ife ndithu yes tinalandidwa komano taisesa ndithu talandasudwa tatengasudwa yathu lija. Therefore andiso madera inaso amene anatengedwaso ku Ukraine ife ndithu talandaso moti taphwansulaso zipangizo zina za Russia kuphwasula and pakatali panopa at least zikuoneka zoti tikulimbako. Iwo ndimene amayankhulira. Komano mu news ina pamene timaona zoti Russia ndithu yamba kupanga recruitment imeneyi kamana kuti kulemba wanthu, kulemba anyamata kuyambira age of 18 kukafika 65, aliyense amene ali pa zaka zimene zizi komano ali physically fit, akuoneka zoti iyeyo ndithu ali ndi nyonga, ndithu adali ndi nyonga, akuti akhoza kubwera ndithu nkuyamba kulembetsa. Ndakumalembetsa anthu akumapita kumalembetsa kuti ajoine nawo nkhondo, ajoine nawo usilikali kuti awatumize ku Ukraine. Anyway, anyamata ambiri akupita ndithu akujoina usilikali kumene ndi usilikali tu oti kumazi zoti ndikangolowa ndikuti ndikukafikira ndikupita ku nkhondo. Osati umadikira nkhondo koma ndikangolowa ndikuti mviyeta ameneyo akumpanga post akumupitumiza kuna kwake ndithu akayamba nkhondo. Kumano funso ndikumati kome chikuchitika njani like anyamata sakumaopa nanga. By the way, pali maiko ena ndono zoti it's nkhani okhuza ndiza nkhondozi sikuti wamakhala ndi mantha ngati mmene timakhala ngati ifeyo ena afeya. Iwo ndithu amakhala ndi like you know amakhala ndi zitho ndithu, amakhala ndi zitho. And okay, anyway, mafuna ndipereke example ina ake. Komabe at least should I give you the example? Okay. Panali sindichula dziko komano panali mu 20 should be 2020 pakati pa 2019 2020 koma should nali dziko lina lake. Dziko limenelo panaza buka mkangano wake kuti nkhondo imanunkhira kwambiri, right? Ndi nkhondo ikununkhira and actually ine ndi mantha kwambiri, like ine ndi mantha, to be honest, ine ndi mantha, I swear by God, ine ndi mantha kuti ikangoyamba chingachitika njani. Komano ndinapanga check kuti anyamata kumeneko anyamata anthu samaopa, like amathamanga mmise kuti ibwere, you understand, ibwere siri kuiopaso. Anthu abanji fuza history ndiona kuti anthu aja ndithu even akapita ku school amakapangaso amapitaso ku military so like ukangomaliza Sunday 8 ukangomaliza I think it's Sunday 8 ija
anokamba grade 8 pakati pa standard 8 kapena form 4 ano koma so should be grade 8 ija umakathamanga kai 2 years usilikali then kenako ndikumatani ndikumapita actually zimakhala recommended for the umakhandi amakupasa ID inake and umakhala noti umalowa pena palipo so umakhala na advantage sikuti amakakamiza kwambiri koma okay tena kuti amakakamiza ifuna kuti iwe kupanda kwathamanga usilikaliwo sumakhala ma advantage angapo olo ukhauti waphunzira kwambiri kafuna kupita kugenda ntchito kwena wake afuna kupanga chani sumakhala ma advantage ambiri amakuona ngati kuti mwina wake kumbali nake ndosazindikira ndosakonda dziko right nde umapita ndithu kukathamanga and I remember I was teaching someone English and anandisazeka rakulu abangena ntchito office nake ndikukathamanga kai I think panga skip time ene ndali ku primary komabe ndikumanidwa mimwayi ina you understand yokapanga ya ntchito chanchani then ndifuna ndikathamangirani usilikali anapita I think then anazapita kwa miezi ngapo then kuzabweraso so ndizimene zimachitika therefore anthu sankaopa like anthu amakhala mwanomo bwere akunama 41 40 kaiwonda asilikali you understand that's the first thing right could be the reason kuti anyamarawo mazoma Russia okay koma the second reason imene kuchitika ku Russia ku imene ngakhale kuti imene why anyamara from age 18 ukafika 65 akuthamangira kuti tien kutheka pali this reason kumene ku Russia ikumapereka imabanga offer ikumapereka kwa munthu amene afuna kujoina awampasa $31,000 US. $31,000 imene ngokupasa yongoyambira awasati kuti salary yayi koma ngokupasa yongoyambira imene ndikuti ku Malawi tikasintha ndalama pa black market pa 4,000 pa black market ndi 124 million kwacha 124 million kwacha kungokupasa chifukwa chokujoyina usilikali ena asanga ije vile azoja na jibale akathala konko anyway nanga salary ndi $226,000 that is $2,600 that means it's $2,600 yes $2,600 US imene 10.5 million 10.5 million that means pamwezi azalandira 10.5 million koma imene ndi salary koma paliso kachani 124 million mana kwacha imene ibangidwe offer kwa iwo akule simufuna kujoina usilikali ama kwa utali that means nkhondo sikuti ikuthala pompo koma nkhondo ndithu I think ikupitilira nde akuluakulu nkhani yo ndimene guys zimene zili kumeneko ndi zimene zizi nde inali update ya mama uno tipatsananso ma update tikamayenda yoncho kuti zikhale zotani guys. Thank you so much. Malawi and Cameras.